Nou, dan sille we earst de ko even melke. Sjen oft der noch wat yn sit. Âld beestje. En hy is ek wat 17 jier âld. Mar witte je wol wat it mei in ko is yn it lân? Dy, dy, as ik in oankom mei de amer en hy is krekt oerein jongen, dan begjint se te fretten, no. Dus dan moast ik hier dan gean ik derûnder sitten en dan, dan, dan fret hy en dan moat hy dit ferskikke. Mar no ha ik sa op him ynpraten, hy sei as de baas deroan komt dan moatst de bek fan de grûn ôf dwaan. Dan moatst net mear frette. En toen probearre dat is, dan sei ik him, hé jonge, net mear frette. En no as ik deroan kom, hâldt er fuort op fan fretten en ik kin mar sitten hjir. Ja, dat fyn ik sa prachtich. Nee, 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 ik sil no de molke nei de frou bringe. Set ik it dêr altyd yn de gong del. No, dêr hast de molke wer. Hoi. Je moet... Het zit soms ik zo in, nou. Ja, maar dat vind ik niet. Ik wrot dat wel wat uit, nou. Dat dat echt wel een beetje los is, hè. En dat is mooi. Dat... Mar jo, jo gean mar aardich tekear. Ik kin der noch wol aardich dwaan, joh. Ja. Ik bin hjir geboren en getogen. No ja, we heit hat hjir earst jierren buorke. En yn 59 doe hawwe we it fan him oernommen. Dus wat dit, dat, doe wie hy noch mar 59 jier. Mar we hienen sa faak om in spultsje as in buorkerij sjoen en it woe noait slagje. Toen is er om ús opholden. Wie er 59 jier, hat my letter wol begrutte. Hear. Toen hie er net folle mear te dwaan. Hoor. Het hat him wol wat dien. Het hawwe we toen safolle net beseft. Hear. Mar dan rûn en dan kwam er hjir mar wer wat en dan gongen we wer even yn 'e hús sitten. Mar hy hat it wol moeilik hân, hear. Ha jo no ek in soan dy't de boel oernimt? Wy hienen fjouwer bern. Dat is suver in winsk fan de minsken no. En dat wie prachtich, twa famkes en twa jonges. No, wa binne we dêr dankber foar wer dat dy net boer wurde woenen. Oars hienen we hjir net mear buorke. Want ik kan je wol fertelle, hjir binne ferskate hjir ek fan minsken om ús hinne. Dy binne fan de pleats ôf gong opdat de, omdat de soan derop woe, no. En der binne se yn in húske yn Easthim of Abbegea wenje gien. No, dat hie foar my net bêst west. Mar dy beide soannen dy hawwe dy hawwe in goeie baan en dy woenen gelokkich net boer wurde. Wat fine de frou en ik dat prachtich. Dat we hjir no wenje kinne en dat we dat we hjir al jierren wenje en ik hoop dat we hjir noch jierren ploeterje meie. Zeef ik it even, want der sit wat hea yn noch. We binne ek noch noait op fakânsje west. Noch noait? Noch noait. Myn frou, myn frou hat nei Kanada west yn 1988. Mar Ruurd Abma gong net mei. Dy woe hjir net fan de pleats ôf. Mar ik doar je, en it mei gerust iederien witte, se hat 14 dagen foar fuort west, mar wat wie ik ûnwennich. Wat ha ik freeslik ûnwennich west. Wat wie ik dankber dat se wer thús wie. Dat komt ek noch wolris foar. No, dêr komt er wer oan, hear. Sa, kin wol wer even yn de waarme keamer sitte. Ik moat eventsje mei de fuotten foar de kachel. Want ik ha kâlde fuotten. Se binne my no ek wer iiskâld, jong. Oh, dan gean ik der hearlik even sitten. Want je moat wol wat waarmte ha, jong. Tsjin mei kofjetiid dan. In bakje kofje en dan rummikup wol dy trije potsjes. Dat is moarns ûnder kofjetiid. Middeis nei iten wer trije potsjes rummikup. Dan giet er ien oere op bêd. Trije oere dan, dan kom ik wer yn 'e hûs om tee. Wer trije potsjes rummikup. Dan gean ik er wer út ein meitsjen. Kom ik heal fiven, kertier foar fiven wer. Wer trije potsjes rummikup. Dat was no sa'n fjouwer kear no. En dat mei ik noch graach dwaan. We lêbje wolris wat op en rûn, mar sy wint dat altyd. Ik kin dat noait winne. Dan sjoch ik it net sa bêst. En sy is dêr wat handiger yn, jonge. Mar ja, dêr lis ik my ûnder del. Ik kin der soms wol in bytsje lêbich om wurde, mar dat is net oars. Wy meie graach spulje. No, hjir is de kofje, ja. God, kijk geweldich, man. Nee, dat kin ik. Wat seist no? Trijen? Ja. Nee. Nee, it wurdt niks, nee, mar ik, ik ha altyd sa'n muoite mei omdat altyd, sy, sy, sy kin hast altyd wol. No, mar hy sjocht it net sa goed. Ik sjoch him net sa goed. Nee, mar sjen, ik ha hjir al best 16 stean. Ja, no. Hast ook noch sa wat? Ja. Ja, dit wurdt wer niks mei my.